Bona tete na bona yeye. Ndedi ndolo na musango. Babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la su la bonba wenge. Di mala olanga o kalata ndimbi sedi. Bepasi betanu mwemba mlonde mi lalu. Ndena di malangamo esele bisodi longe. Wonja nambenda. Wonja nambenda. Pete mwalonge. Magyama Yesu. Mawandjongise. Mbakwe unjedi. Nyolandedi. Ngedi po onyo la yese. Ngedi po onyo la yese. Ngedi po moto dube. Bamanambasa musungedi. Osungabe ngedi ese. Masoma na wa Kristo onyola jongise. O bolino biso ngedi po o nyola yese. Tungu ya nantuwe medino o monye bungwa mbasa. Ulise biso nanje na yewa. O dinala tete muna namdimsangi. Amen. Ndimbise di bepasi betanu mwemba mlonde mi lalu. Bena ba wele otu kwa mo ninbadi. Seto na ba sango basu nde Yehova a nyodino man male. Nde na biso bena le owan tatanu bena jelunge. Amen. Bona tete na bona yeye. Mulema mwa ye ne pasi mun mwemba mwende male. Male mena Mose eno o jabane na tumbala Yehova. Abise babo na male matiti male tete anyo dino na basango babu nde mende male mabu mababo. Bisope wenge ka bona Kristo di nyodi male. Abandolo man male matiti eyemeka male di mabile na mailema bambambe basu kem o Kristo moto tende amanyo male na Yesu. Tomo manyo male opo lanune. Yene be tungwana batetende boba suba wem no o bia la Yesu nje na etengen. Nde maleme na wamomene nyolo edieletewa dibie na mlima mongo na omoa wa kwala nona mba na Yesu tanga na tanga. Mun mwemba mwa kwalisane sonde bisona di biye na maleme na mama bole bisona di bebo na Kristo. Matiti male mabambambe basu. De mende male masu. Ebanja mootende amasole eten na momene. Kaponda male masu. Nika ende male manin ponda. Jala bela su. Langa mempende be jala bela ponda. Ndidin jala be langa mempe otimbisa bele penya. Mbute. Modite. Wokite. Bunyate. Awate. Ndokote obosowa beteme di balunge. Dibeso jangwa. Dibeso penye.
na di songele biana malema sumende malema bunya bwa sondi to so malema mwese epe male onji babulu otonjika nya yangea titi bela benona di bole jala bedi wele pejembana male masuma nani kapende motete amateno biso betikan basuba lunge bese momene o se biso o male di nyodi nona mo o dinala Yesu Kristo sangu. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala lunge onyola yene ya la lunge weno obola biso. Na masoma owa onyola male weno olangwe ya bisona mende male mabunyate male mapondate. Wando kwalisane biso na wena biso na tena usula wase. Suele biso. Naman male mati kebeke ngenge. Diwele pe utata. Museng munengebele biso uten. Na mumbo ya tobo. Babu wedi na batu babeboa. Baba msolo kiba mayanga beba chakabe. Bamaloa beba madakabele. Nikusa na bana banyu wetete. Na imadimbea. Mboa sute. Na imadimbea. Babina obodino. Polo. Ya diele man mamboa. Na mongele komboa su. Tete na badie di bao. Na mongele pe mwimba mongo. Ya uongwane na. Dongote dilunde njemo ebuka. O dinala Kristo Yesu na jongwane longo. Amen.